Ka lo duhpi ka Bawi Jesuh. Thusuhnak pathumnak hi a thupi zet. Sau deuh hlek ih caan run lak hman hi ka cak ih, thusuhnak ka run siar ta ding. Filipi bung 2 cang 12, Hebru bung 1 cang 26, 27, Thupuan bung 3 cang 5 ah zumtu in a rundamnak a hloh sal thei tinak a si maw? Himi Baibal bung cang siar tikah ziang si a sim duhmi ti kha kan zoh ding. Kan siar khawm ke. Si lo. Hi a tlun ih Baibal bung cang pawl in rundamnak hloh sal thei lam a tel lo. Hmaisa Filipi bung 2 cang 12 kan siar khawm pei. Curuangah ka duhdawtmi ka rual le u, nan hnen ka um lai ih ka thu nan thlun ringring vekin le cuhnak hmanin a thupi sawnmi cu nan hnen ih ka um lo caan khalah ka thu nan thlun ding hi a si. Rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭihzah le ṭhiahpah in ṭuan ringring uh. Aw. Rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭihzah le ṭhiahpah in ṭuan ringring uh. Curuangah rundam kan sinak dingah hin ngam lo cingcing le a si ṭihphah cingcing in rundamnak kha kan tuah ding, kan ṭuan ding a tinak si maw? Lo le, cuti vekin ṭihphah le ṭhiahphah cing khal ih kan nunpi ngam lo si le kan rundamnak a hlo ding a tinak si maw? Kan zoh pei le kan siar khawm pei aw. A tlun ih Baibal bung cang hin rundamnak hloh sal thei le thei lo lam a rel lo ih rundamnak a co zotu pawl ih nitin nunnak ah ṭihzah le ṭhiahpah in amah rian ding a relnak a si. Ziangtin cumi cu kan rel thei ti a si le, amah ih tumtahmi duh dingah le nan tuah suak dingah Pathian cu nan sungah hna a ṭuan a si timi kan hmu. Tawk hi si aw. Filipi bung 2 cang 12 ah khin rundamnak famkim ngahnak dingah ṭihzah le ṭhiahpah in ṭuan uh a ti. 13nak a thluntu cun nan sungah hna a ṭuantu a um ti kha a run sim. Curuangah keimah lawng in ka run siar ding aw. Nan sungah hna a ṭuan timi hin zumtu cu mahte hmangngainak le zuamnak ringawt si loin sunglam ah bawmtu, caktertu Pathian nan nei, nan Khristian nun kekarnak ah zianghman ṭih hlah uh, phang hlah uh, nan thiam tawk le nan sinak vekvek in ngam zet cing khal in Pathian ih a lo kawhnak vekin nung suak uh a ti sawn si. Ka run sim fiah dingah malte kan ti rual ri deuh a bang. Himi Baibal bung cang hi ti a cang pakhat te lawng von siar ah hin cun rundamnak lo te khi bang te si ngai. Asinain cang 13nak kan siar peh a si len Pathian cu nan sungah hna a ṭuan a ti ruangah Pathian cu a zum zotu sung lawngah um ruangah himi Baibal bung cang hin rundamnak lo sal thei lam si loin nan sungah Pathian cu hna ṭuantu a si ruangah Pathian thu nan theihmi a mal zet tla si men thei. Nan theih sunsun Pathian thu kha ṭihphah le ṭhiahphah cingte khal in sim suak uh, nun suahpi uh, cule nan sungah Pathian a lo bawm ko ko a tinak sawn si. Mi piangthar loin rundamnak hrang ih ṭuan lam a sawh loin piangthar cia ningzak nei pawl khal kha, ṭihhrut deuh pawl khal kha nan sungah Pathian a um zo, ṭihhrut hlah uh. Ralṭha uh, Pathian thu kha dinpi mai uh. Nan aiawh ah Pathian kha nan sungin hna a ṭuan dingin a lo cakter ding a tinak sawn si. Kan fiang thei ko maw? Aw, a fiang ko ti. Dunglam kan fiang thei maw? Fiang lo. Fiang. Aw. Fiang lo ta fiang ti le, a zan lamah pa ta i khun lam ve ta nan e lo sin so ngei. Ti ka um lo sa tho te tho lai sim lo ta kan lo tla tu le. Kai lo. Lungawi. Curuangah himi Baibal bung cang cun Pathian kan theih ngah hnuah, Pathian thu kan theihnak le a hmang fawn, kan rundamnak von din suahpi dingin le mi in Ai, nang pa, nang nu in ti ding ti kan phang a si nain, ṭih hlah uh, phang hlah uh. Nan sungah Pathian a um, nanmah lawng nan si lo. Nan rundamnak kha dinsuahpi uh, ti thazaang peknak Khristian nun sawm kha sawmnak a si. Le, himi hi Bible keng khan zaangfah tein Hebru bung 10, Hebru bung 10 kha in kau sak uh. Tuiṭum thusuhnak ah Hebru bung 6 thu nan ron telh lo pi. Ziang kha lo le nan telh lo mi kha cu kan ron zoh lo ve ding kan caan a mal fawn. Hebru bung 10. Hebru bung 10 cang 26, 27. A khawngsin kha zoh ta uh. Bung 10 i khan ah himi tun Hebru bung 10 cang 26 tun a khawngsin te kha ziang si. Pathian ziang si. Nai uh si. Pathian nai uh si. Ṭha tein kan zoh kan siar ṭul aw. Le a Bible kan von zoh ta ke. Kan zate a siar khawm te khi mi aw. Thudik kan theihnak hnu ah sualnak kha thei cingin kan tuah vivo thotho a si ahcun sual thenfai theinak dingah sual dang raithawinak zianghman a um nawn lo. An hrangah a tangmi an covo cu a thleng cing dingmi Pathian thuṭhennak le Pathian a dodaltu pawl a tangfai theitu ding ṭihnungza meisa ṭih thotho in an hngak ding lawng a si thlang. Himi hin mi piangthar maw a sim maw, mi piangthar lo ha a sim ti kha kan ruat hmaisa ṭul. Curuangah himi Bible bung cang hi uluk takin a tlun a hnuai na rel a si len mi piangthar a simnak a si lo i, mi piangthar lo mipi pawl kha Pathian pan uh, Pathian nai uh ti sawmnak a si. Himi hi kan zoh ta ding i kan fiang thei lo si len, Bible bung cang kha ui tein run khai khawm kha tam ding. Le simfiangnak kan siar tlang ke. Hi Bible cang hi Pathian thu thei lo rero nain piangthar lo pawl ralrin peknak a si. Himi hin rundamnak lo thei thuhla a sim lo i, thudik Pathian thu thei tampi rundamnak thu crusade camping ah thei bel neknek, thei not rero cing i cohlang duh lo, mai nunnak hrang i la lut duh lo, sual tuah peh vivo thotho hrangah sual thenfainak, raithawinak a um lo, a tinak si. Curuangah kan zoh a si len, cang 19nak Jesuh i thihnak in hmun thianghlim bik sungah luh theinak luatnak famkim kan nei. Rundamnak hrangah Jesuh in kan tuah thei lomi in tuahsak thluhnak kha cang 19nak ah kan hmu i, cui si in kan zoh peh a si len, cang 22nak ah khan Hebru bung 10 cang 22nak ah a zaangfahte rak cuang uh. Curuangah thinlung tak ngai le zumnak fel thawn Pathian cu nai uh si. Thinlung tak ngai le zumnak fel thawn Pathian cu nai uh si, tiah a sawm. Ka von simfiang deuh ding. Thudik kan theihnak hnu ah sualnak kha thei cingin kan tuah vivo thotho a si ahcun timi cu tui dinhmun in kan simfiang a si len. Pathian rundamnak thuthang ṭha camping khal ngai ngun zet theihnak ah thei bel neknek si. Kan Laimi tampi hi tawk kan tan ding. Camping ah kai ring, crusade ah tel ringring, Pathian i rundamnak cu thudik felfai tak Jesuh Khrih kan hrangah a thi ti kan Laimi a thei lo kan um lo, kan thei thluh si. Kan baihak thluh ngaingai tein ti le cu sual thu rundamnak khal tawk to lai kan thei thluh a si nain, cumi thei dep dep, fel dep dep cing khin maw piangthar lo theih so. Curuangah nan thei lo a si lo, rundamnak nan thei nolh leuh leuh. Biakinn khal ah nan khawm, crusade khal nan ngai, voi hnih khat cu. Thuthang ṭha nan ngai thlak mi khal a khai ka va hlawkpi ve nan ti. Cuti vekin Pathian thu nan thei leuh leuh bel zetin nan thei ko nain, cui nan theihmi Pathian thu ah nan hrangah nan la lut lo, nan cohlang lo a si ahcun, nan hrangah sual raithawinak, rundamnak ziangzawng khal a um nawn lo. Nannih ih covo cu ziang ha, kumkhua hremhmun meidilpi a si. Curuangah himi context pumpi kan zoh a si len, mi piangthar lo kha Jesuh hnenah ra uh. Thinlung tak le zumnak fel thawn Pathian rak pan uh. Theihnak lawngah duhtawk hlah uh. Nan theih bel zet nain nan cohlan nan zum a ṭul a tinak a si. Curuangah hitin ka von tahṭhim ding ih, mi pakhat in hitawkah apple a si lo len ser bawl kan ti deuh ke, Lailam ser mawi tein a rak zai ding ih, cule khon kha a kiangah cite thawn timtuah cia in rak pe ih, Secondary, himi hi ei aw, himi hi na hrangah si. In sin pe ka thei depdep, ka thei fel zet nain ka ei lai dan lo cu ka nunnak ah a yahta kha a um thei lo. Kan fiang ko maw? Cumi kha ka fiang keukeu ih, a si lai ual ka lungawi tuk aw a rero ih, hmaisuang hman nan um ih, a suah leinak a harhar in ka von la ih, ka ei ciat le vete khan ziang si, a takin a thawtnak, a thurnak ka khansa si. Curuangah himi Bible bung cang hin a timi cu mi tampi in thudik kan theih timi kan piantharnak kan la a si lo. Theihnak lawng kha si lo. A tak ih ka ei lawnglawng ah a yahta kha ka khansa vek cekci khan Pathian thu thei bel neknek mah khal cu len piangthar ih ngai aw ta kan si men thei. Nain Jesuh Khrih zumnak taktak cu cohlan lo. Cumi pawl hrangah nan thei neknek, nan ngai nawn tuk lawmah a si nain nan zum nan cohlan lo ruangah nan hrangah ziangti zawng khal in rundamnak lamzin a um nawn lo a tinak si. Le zaangfah tein himi kan siar sal ke aw. A hna in a thei nain a cohlan duh lo ruangah a hrangah sual raithawinak zianghman a um nawn lo. A co dingmi cu Pathian thuṭhennak le hremhmun meidilpi a si. Ziangahtile thudik Pathian thu a thei nawn, a thei nawn rero, a dik a ṭha ti khal a thei. Asinain a nunnak ah a cohlang lo. Cumi cu ziangtin a lang, sual a tuah peh vivo thotho. Rak kir thlang aw, duhdawttu unau, Jesuh na lo duhdawtnak hrangah Calvary Cross parah na tuah ṭuan a ṭul nawn lo. Camping khalah sim rero hna cun lut tam tuk nain cohlan duh lo ruangah sual a tuah peh vivo. Sual a tuah peh vivonak a si khan a cohlan lonak kha a lang. Cumi kha relnak si. Zaangfah tein kan fiang te ke. Mi piangthar lakah, kawhhran lakah tel ve, um ve nain zum lo, piangthar lo, thimnak ah Judas Iskariot vek a si. Curuangah himi Bible bung cang hin mi piangthar zumnak bansan thu kha a rel lo ih, mi piangthar lo, piangthar vek ih ruat aw le um awter thu kha a rel sawn a si. John kuat khatnak bung 2 cang 19 kan siar khawm pei kan zaten. Himi pawl hi kanmah ih mi ngaingai an si lo ruangah in tlansan a si. Kanmah sungih a telmi taktak si hai sehla in pawl ringring ko ding. Hiti ih in suahsannak hin kan pawl sungih minung ngaingai an rak si lo ti a langter a si. A ngaingai kawhhran sungah a sit le a ṭuh, buh ngai le buh lem kan um a si. Curuangah kan rundamnak thu khalah kan zohfek awk a ṭul ngaingai. Thei depdep cing hin Pathian rundamnak co lo thei a si. Maw? Zaangfah tein kan siar pek ke. Mi piangthar diktak a si ahcun sual ah a tlu pang thei nain sual a tuah peh ringring thei lo. John kuat khatnak bung 3 cang 9 kan siar pei. Pathian fa zokhal in sual a tuah rero nawn lo, sual a tuah vivo lo. Ziangahtile Pathian nunzia kha thlaici bangin a sungah a um. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Sual ah a tlu thei lo a si lo. Sual ah a tlu thei ko nain, nain sual ah a um ringring thei lo. Ziangahtile a sungah Pathian ci a um ruangah a si. Ruangah camping ah thla hnih thla thum hrawng ṭha vuk lo kan va um kan ti ke. Asinain Sual ah kan va kir sal, ziangti zawng khal in kan tho sal nawn lo. A si ahcun kan piangthar kan rak ti ngai nain, thudik rak thei piangthar ngaingai lo, piangthar rak ruat pawl kha an rak si sawn zia a si. Piangthar ngaingai cu sual ah a tlu, a tawi zawng in a rim duh lo le Pathian nun simnak a tong. A netnak ah a rim duh cuang lo si len, kum no tein a nunnak Pathian a laksak. Ziang ruangah ti len, Korin kuat khatnak bung 3 cang 16nak ah, nannih cu Pathian biakinn nan si nan thei lo maw? Nan sungah Pathian Thlarau a um nan thei lo maw? Cu biakinn cu nanmah nan si. Cu mi cu mi in a siatsuah a si le Pathian in a siatsuah ve ding. Ruangah a rundamnak a hlo ti si loin, zumtu mi piangthar si Pathian nun simnak vuak, velhnak tong rero nan kir duh lo cu kum no tein Pathian in a lei khawvel nunnak a laksak. Curuangah himi Bible bung cang hin a relmi cu mi piangthar sual pe i tlu sal si loin Khristian lakah kawhhran ah tlang le le lo. Ka hruai ah tla tel ve. Isi ah tla tel ve. Nubu ah tla tel ve. Ka von ti ding a kau zo in maw? Hawmsel khal ah a loklok ah tel ve. Pathian thu theihnak khal ah thei maksak ve a si nain sualnak tuah ve thotho timi cu nunnak nei lo tinak si. Khami pawl kha a relnak si. Cu kha pawl kha rim uh, nan nundan thleng uh. Thinlung fel le zumnak tak thawn Pathian pan lawlaw uh, pawng lawlaw, zum lawlaw uh. Nan thei zet nain nan zum lo a si len maw? Nan theihnak khan van a lo thlen lo ding, hremhmun ho kha nan co ding a tinak si. A fiang thei ko kem? Aw, oi. A fiang thei ke. A pathumnak, kan siar khawm ke zaangfah tein. Nehtu pawl cu cubangin puanrang an hruk dingin nunnak cabu sung ihsin an hmin ka phiat lo ding. Ka Pa le a vancungmi pawl hmaiah ka ta an si, tiah langtlang in ka sim ding. Himi hin rundamnak lo thei thu a rel maw ti kha kan thusuhnak a si. Simfiangnak, nan zate kan siar khawm mai ke. Himi Bible bung cang in nehtu pawl cu nunnak cabu sung i an hmin phiat a si lo ding thu hla a sim hlei ah kan Bawipa Jesuh in Pa le a vancungmi hmai in ka ta an si tiah langhngan i a ṭannak ding thu hla kan hmu. A si len, nehtu cu zo le pawl sawn si. Kan siar pei ke, John kuat khatnak bung 5 cang 4 cang 5, kan siar tlang pei. Ziangahtile Pathian fa a simi paoh in khawvel sualnak tisa in a hiarmi, milai in an hmuhmi le an duhmi thil, minung i hmaihmal porhawknak i an tuahmi thil hmuahhmuah kha an neh thei. Cule kan zumhnak thawngin kannih cu khawvel nehtu kan si. Khawvel a nehtu cu zoso an si? Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a zumtu paohpaoh cu khawvel nehtu an si. Pathian Fa Jesuh Khrih a zumtu paohpaoh cu nehtu kan si. Curuangah kan rundamnak cu kumkhua in a hnget nunnak cabu sungin tla kan hmin a phiat dah lo ding. Kan Pathian sunglawi seh. A fiang thei ko ti. Hitawk i nehtu a ti tikah zo pawl so nehtu kan ti si a tawi zawng in Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti i a zum a cohlangtu pawl kan si. Cumi pawl cu nunnak cabu ah kan hmin ngan khum in a um i Jesuh in ṭan in ziangtik hmanah a phiat nawn lo ding.